3 dia. Dus nos ta wak dia 24, nos ta depart di Queen Beatrice International Airport, anto 8:45. Awe nos ta eigenlijk, segun e vision di minister Geoffrey Wever, nos a organisa un infoavond, paso nos ta bayendo cu un trade mission pa Suriname. Dus awe mi ta hopi contento di un bo por bisa opkomst asina grandi, cu un sala completamente yen, unda nos tin 56 entrepreneurs, comerciantenan arubano, cu eigenlijk nan a bin pa haya tur informacion y nan tin oportunidad tambe pa haci tur pregunta over di Suriname. Dus bijvoorbeeld di accommodation, dus di hotel, cua hotel nos ta bay keda, pero tambe e vuelonan, costo pa e trade mission aki pa bay cu e delegacion comercial y e delegacion oficial, pero tambe nan a haya tur informacion di parti logistica. So hopi importante ta, cu por ta interesa den un producto, pero con por trece Aruba. Dus nan a haya informacion di container, di cuanto e ta tarda, y de laatste un otro pregunta cu nan por tabatin, nos tabatin broker presente, nos tabatin tambe otro negoshinan cu ya ta importando caba, cu por eigenlijk comparti nan experiencia y experticio caba importando di Suriname. Ainda tin oportunidad si tin un entrepreneurs cu un entrepreneur cu un di nos comerciantenan local cu no a haci uso di oportunidad ainda, tin oportunidad si bo kier join e trade mission aki na pa Suriname. Dus e lo ta eigenlijk nos ta biaha dia 24 y bin back dia 28, pero nos lo ta 3 dia na Suriname. Dus 24 nos ta biaha anochi laat, nos ta sali for di Aruba 8:45 y nos lo bin back diabierna, nos lo yega Aruba 8:15. Dus eigenlijk bo por bisa cu e dialuna einan un dia normal di doing business y ta biaha anochi y ora nos bin back diabierna por sigui tambe nos yega hopi trempan cu por ta un dia normal di labor. Dus pa e 3 dianan cu nos ta na Suriname por verwacht diferente B2B matchmaking, dus unda cu por tin oportunidad pa sinta cu diferente negoshinan cu ta interesa, vooral e sectornan cu mas nos negoshinan local ta interesa den ta e parti di agricultura, loke ta aros, banana, berdura, frutanan, pero tambe material di construccion, material di palo, dus tin tur esakinan, pero awe nos a haya tambe hopi persona cu ta interesa den servicio. Dus tur esaki ta posibel, contact nos na Directie Economische Zaken of na KVK por haya tur contesta over di esaki y tambe bishita e Facebook di Directie Economische Zaken, e Facebook page di Expert Desk, e di KVK y tambe di Minister Geoffrey Wever, unda por haya tur e informacion over di trade mission. Ok? Di aki na ora ey, no ta keda nada mas di haci un invitacion na tur nos comerciantenan local y eigenlijk bisa nan di e oportunidad unico akinan, unda ta haya un pakete cu ta inclui tur cos pa join e trade mission akinan, cu ta e hotel, e tickets, plus bo dinner, bo breakfast y bo lunch, tur e B2B matchmaking nan ta wordo haci pa bo, dus tur e pakete ta un all-inclusive package pa bay cu e trade mission aki na Suriname. Dus pa mas informacion over di esaki por contact libremente Directie Economische Zaken y naturalmente KVK tambe.